'I rā noho iŋa, he kī e Akutino, 'ariki o te Romano, mo haka pāpa'i i te nu'u o te henua ta'ato'a haka tere e ia. Te pāpa'i ra'e nei i aŋa ai 'i te hora ko Kirino te suerekao o Tiria. Te taŋata ta'ato'a ana haka pāpa'i 'i te kāiŋa o te rāua haka ara. He e'a i a José mai Natareta, he kona o Karirea, he oho ki Berene 'i Hurea, he kona poreko o tō'ona haka ara ko Tavita, mo haka pāpa'i i a rāua ko tā'ana vi'e ko Maria, e hānau tamaroa. E noho nō 'ā 'i Berene, he tano te mahana o tū poki era mo poreko. He poreko poki tane. He ha'ī hai kahu, 'e he haka moe 'i roto i te me'e hāŋai pua'a. A rāua pa'i, 'i te kona hāpa'o pua'a, 'i te me'e ko 'ī 'ā te hare ta'ato'a e te taŋata. Hāhine ki ira te nu'u e hāpa'o 'ā i te māmoe. He mā'eha ia tū kona era i te 'ana-'ana o te mana o te 'Atua 'i ruŋa i te merahi e tahi. 'Ina kōrua ko ri'a-ri'a. E ma'u mai 'ana au i te parau 'āpī riva-riva mo koa o kōrua 'e o te taŋata ta'ato'a. 'I 'aŋarinā, 'i te kona poreko o Tavita, ko Berene, i poreko ai te Kirito. Mā'ana e haka e'a i te taŋata mai roto i te 'utua o te hara. Mo aŋi-aŋi e kōrua ko ai, he poki e tahi e ha'ī rō 'ana hai kahu, 'e e haka moe rō 'ā 'i roto i te me'e hāŋai pua'a. 'I tū hora 'ā he take'a e rā nu'u me'e rahi atu merahi e kī 'ā: Ko te nui-nui i a koe, e te 'Atua ē. Rā ai te haumārū i te taŋata ta'ato'a, i a rāua te koa o te 'Atua. I hoki era te merahi ki te raŋi, he kī tū nu'u hāpa'o māmoe era: Matu ki oho tātou ki Berene, ki u'i i te me'e haka 'ite mai ena. He take'a ia i a Maria, i a Kosē, 'e i te poki e moe rō 'ā 'i roto i te me'e haŋa i pua'a. 'E a Maria e ma'u rō 'ā, 'e e mana'u rahi rō 'ana o ruŋa i te me'e ta'ato'a topa ki a ia. I e'a era tū nu'u hāpa'o māmoe era, he haka 'ite he oho i tū me'e kī era 'e te merahi o ruŋa i rā poki. Te nu'u ŋaro'a i rā me'e he māere tahi. He hoki he oho ia tū nu'u hāpa'o māmoe era ki 'uta, koia ko ha'ahana-hana i te 'Atua o ruŋa i te me'e ŋaro'a e take'a e rāua. Ko tano tahi 'ā pa'i pa he me'e kī 'e te merahi.